jika kita bisa mengasihi mereka. 但是若是我们能够爱他们的话, sekalipun mereka tidak mengasihi kita, 虽然他们不爱我们, sekalipun mereka tidak baik kepada kita, 他们对我们不好, sekalipun mereka membenci kita, 虽然他们怀恨我们, sekalipun mereka memusuhi kita, 虽然他们仇视我们, sekalipun mereka mencelakakan kita, 虽然他们曾经让我们, sekalipun mereka mengkhianati kita, 虽然他们背叛我们, sekalipun mereka merugikan kita, 虽然他们损害我们, sekalipun mereka mengecewakan kita, 虽然他们使我们失望, sekalipun mereka memfitnah kita, 虽然他们曾经毁谤我们, bahkan sekalipun mereka menjatuhkan kita, 虽然他们曾经使我们跌倒, itu adalah kasih yang sejati. 那就是真正的爱. Begitulah cara Allah mengasihi kita. 上帝爱我们就是用那种的方式. Dia mengasihi kita tanpa syarat apa. 他没有先决的条件, 已经先爱了我们. Dia mengasihi kita tanpa syarat apapun. 他没有任何的条件, 已经先爱了我们. Kita berdoa. 我们一起祷告. Allah Bapa kami yang di sorga, pada pagi hari ini kami akan membaca dan merenungkan firman. 天父上帝，我们这个时候要阅读你的话，也要默想你的话。 Biarlah ketika kami membuka Alkitab yang ada di tangan kami, 让我们真实能够打开我们手中的圣经。 Roh Kudus Tuhan bekerja membuka hati pikiran kami, 让圣灵真实能够启开我们的心。 Sehingga firman Tuhan yang akan kami baca, kami renungkan pada hari ini, 让我们今天读的道, 听的道, bisa kami mengerti dengan jelas, bahkan Allah Roh Kudus memampukan kami untuk menjalankan di dalam kehidupan kami. 我们能够明白, 而且圣灵能够帮助我们把它实践出来。 Puaskanlah kelaparan dan kehausan kami akan firman-Mu, ya Tuhan. Demi nama Tuhan Yesus kami berdoa, kami mengucap syukur. Sama-sama kita katakan amin. Ya, Jing Jo, silakan duduk. Saya mengajak kita semua untuk membuka Alkitab kita. Dari 1 Yohanes pasal 4, Yohanes 4:1. 1 Yohanes pasal 4 ayat 7 sampai ayat yang ke-13. Yohanes 4:7-13. 1 Yohanes pasal 4 ayat 7 sampai 13. Yohanes 4:7-13. Nah, kita akan membacanya secara bersamaan. Saya terlebih dahulu akan membaca ayat 7, sesudah itu Pak Johan di dalam bahasa Mandarin, demikian selanjutnya sampai ayat yang ke-13. 我们用轮换的方式来念第七节用英语文，第八节用中文。 Nah, begini kata firman Tuhan, saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. 没有爱心的就不认识神，因为神就是爱。 Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah, sebab Allah adalah kasih. 第八节再念一遍，没有爱心的就不认识神，因为神就是爱。 Ayat 9, dalam hal inilah kasih Allah dinyatakan di tengah-tengah kita, bahwa Allah telah mengutus anaknya yang tunggal ke dalam dunia supaya kita hidup olehnya. 第九节，神差他独生子到世间来，使我们借着他的身，神爱我们的心就在此显明了。 Ayat 10, inilah kasih itu, bukan kita yang mengasihi Allah, tetapi Allah yang terlebih dahulu mengasihi kita dan yang telah mengutus anaknya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. 第四节，不是我们爱神，乃是神爱我们，差他的儿子为我们的罪做了挽回祭，这就是爱了。 Saudara-saudaraku yang kekasih, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi. 第十一节，亲爱的弟兄啊, 神既这样的爱我们，我们也当彼此相爱。 12, tidak ada seorang pun yang pernah melihat Allah. Jika kita saling mengasihi, Allah tetap di dalam kita dan kasihnya sempurna di dalam kita. 第十二节，从来没有人见过神，我们若彼此相爱，神就住在我们里面，爱他的心在我们里面就得以完全了。
13. Demikianlah kita ketahui bahwa kita tetap berada di dalam Allah dan Dia di dalam kita. Ia telah mengaruniakan kita mendapat bagian di dalam Roh-Nya. 第13节, 神将他的灵赐给我们, 从此就知道我们是住在他里面, 他也住在我们里面。 Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. 亲爱的弟兄姐妹们, seorang penulis dan juga seorang pengkhotbah Kristen bernama Rhys Jenkins. 有一位作家, 也是一位布道家, 就是 Rhys Jenkins. Nah, mengatakan satu kalimat untuk mendefinisikan kekristenan. 他说过一句话是关于基督教的定义. Rhys Jenkins berkata, satu-satunya kata yang paling memadai untuk mendefinisikan kekristenan adalah kata kasih. Jenkins 说唯一能够适合于基督教的定义就是爱. Jadi dia berkata, satu-satunya kata yang bisa kita pakai untuk mendefinisikan, untuk mengartikan kekristenan adalah kata kasih. 我们能够用一句话就是爱来作为基督教的定义. Saudara, perkataan ini menunjukkan kepada kita betapa pentingnya kasih di dalam kehidupan Kristen. 爱在基督徒的身上是何等重要的一件事. Perkataan ini menunjukkan kepada kita bagaimana kasih menjadi semacam identitas yang melekat di dalam kehidupan Kristen. 爱是我们基督徒附在我们基督徒身上的一个特征. Nah, karenanya itu tidak heran kalau kita sering mendengar agama Kristen disebut sebagai agama cinta kasih. 所以我们常常听见基督教就是爱的宗教. Saudara, pentingnya hidup saling mengasihi di dalam kehidupan Kristen. 弟兄姐妹在基督教里面彼此相爱. Juga menjadi pesan utama Rasul Yohanes di dalam surat 1 Yohanes. 是约翰在约翰一书里面告诉我们的一件事. Jika kita membaca surat 1 Yohanes, 若是我们看约翰一书的话, maka kita akan menemukan pesan untuk hidup saling mengasihi berulang kali disampaikan oleh Rasul Yohanes kepada para pembaca suratnya. 我们会发现约翰在书信里面 提到彼此相爱有十多次的数目. Nah, misalnya bisa kita lihat di dalam 1 Yohanes pasal 2 ayat 7 sampai 17. 比如说在约翰一书第二章哪里可以看见? Di sana Rasul Yohanes berbicara tentang hidup saling mengasihi sebagai tanda bahwa seseorang sudah berada di dalam terang Kristus. 在哪里约翰说能够彼此相爱的基督徒 是活在基督的光明之中的基督徒. Selanjutnya kalau kita membaca di dalam 1 Yohanes pasal 3 ayat 11 sampai 18. 在约翰一书第3章11节到第18节. Rasul Yohanes juga berbicara tentang hidup saling mengasihi sebagai tanda hidup baru di dalam Kristus. 约翰说彼此相爱是新生命的一个特征. Dan di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 7 sampai ayat 13 yang kita baca hari ini. 刚才念过的约翰一书第四章第七节到第十三节. Rasul Yohanes kembali berbicara tentang hidup saling mengasihi sebagai tanda bahwa kita sudah lahir dari Allah dan kita mengenal Allah yang adalah kasih. 在这里约翰说 能够彼此相爱是从神而生，并且是认识神的人. Saudara-saudara, mengenai kebenaran ini Alkitab berkata di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 7 sampai 8. 在第七节到第八节那里，圣经这么的告诉我们。 Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah, sebab Allah adalah kasih. 第七节说到，亲爱的弟兄啊，我们应当彼此相爱，因为爱是从上帝来的。
凡有爱心的都是由上帝而生，并且认识上帝。没有爱心的就不认识上帝，因为上帝就是爱。 Saudara, perintah utama yang ditekankan oleh Rasul Yohanes di dalam perintah untuk saling mengasihi di dalam ayat 7 dan 8 ini adalah bahwa orang yang sudah lahir baru di dalam Kristus dan telah mengenal Allah yang sejati wajib untuk hidup saling mengasihi. 在第七节第八节，约翰强调的，就是说，一个已经重生得救的基督徒，他们应该能够彼此相爱，因为爱是从神哪里来的。 Mengapa? Karena Allah adalah sumber kasih yang sejati. 因为上帝, dan kasih adalah esensi atau natur atau sifat dasar dari Allah yang sejati. 因为上帝是爱的源头。 而且上帝的神性就是爱。 Jadi Rasul Yohanes memberikan satu perintah kepada orang-orang Kristen, orang-orang percaya yang menjadi penerima suratnya. Yohanes他写给收信的人，告诉他们这个真理。 Supaya mereka hidup saling mengasihi satu dengan yang lain. 让他们真实能够彼此相爱。 Kenapa? Karena Allah yang mereka percaya adalah Allah sumber kasih, bahkan Dia adalah kasih itu sendiri. 因为他们所信的上帝。 是爱的源头，他就是爱。 Nah, jadi hari ini kalau ada orang yang menyebut dirinya Kristen, 所以今天若是有人说他是基督徒的话， tetapi dia tidak bisa mengasihi orang lain. 他不能够爱人。 Dia tidak bisa mengasihi suaminya. 他不能够爱他的丈夫。 Dia tidak bisa mengasihi istrinya. 爱他的妻子。 Dia tidak bisa mengasihi orang tuanya. 不能够爱他的父母。 Dia tidak bisa mengasihi anak-anaknya. 他不能够爱他们的儿女们。 Dia tidak bisa mengasihi mertua atau menantunya. 也不能够爱他的公公婆婆。 Dia tidak bisa mengasihi rekan kerjanya. 不能够爱他的同事。 Dia tidak bisa mengasihi karyawannya. 不能够爱他的职工。 Dia tidak bisa mengasihi pembantunya. 也不能够爱他的佣人。 Dia tidak bisa mengasihi supirnya dan lain sebagainya. 爱他的司机等等。 Tolong dicek. 你就要检查他。 Jangan-jangan dia belum mengalami kelahiran baru di dalam Kristus. 可能他还没有在基督里重生。 Dan belum mengenal atau mengalami Allah yang adalah kasih dan sumber kasih yang sejati itu di dalam diri. 还没有经历。 Nah, 爱的源头就是上帝。 Nah, oleh sebab itu ungkapan-ungkapan bijaksana seperti buah tidak jatuh jauh dari pohonnya atau like father, like son. Ya, bagaimana bapaknya begitu juga anaknya. Menolong kita untuk mengerti kebenaran ini. 所以有一句话告诉我们，让我们能够借着这句话来明白神的真理，就是说掉在地上的果子不会离开那个树太远，或者说有其父必有其子。 Saudara, jika benar kita berasal dari Allah yang adalah pohon kasih itu. 若是我们真的是拿上帝就是爱的树的话。 Dan jika benar kita adalah anak-anak dari Allah yang adalah kasih itu sendiri. 若是我们是拿爱的源头上帝的儿女的话。 Maka buah hidup kita. 所以我们的爱的，我们生命的果子。 Sifat-sifat hidup kita, 我们, 生命的性格, akan memancarkan sifat-sifat dari Allah kita, 就能够彰显上帝的神性, salah satunya di dalam hal mengasihi, 其中之一就是爱, karena Allah kita adalah kasih dan sumber kasih itu sendiri, 因为我们的上帝就是爱, 他是爱的源头。 Jadi sekali lagi mari kita sama-sama memeriksa diri kita di hadapan. 让我们在神的面前，我们省察我们自己。 Kita merendahkan hati kita di hadapan Firman Tuhan. 让我们在神的真理之下，我们谦卑的祷告。 Apakah hari ini sebagai anak-anak Allah? 今天我们身为神的儿女们。 Kita sungguh-sungguh bisa mengasihi sesama kita sebagaimana Allah sudah mengasihi kita. 是不是我们能够好像上帝爱我们，也能够让我们去爱别人？ Dan menariknya di dalam bagian ini Rasul Yohanes bukan saja berbicara mengenai kasih yang adalah esensi atau sifat dasar dari Allah itu sendiri. 在这里很吸引人的，约翰不但说到爱是上帝的本质，是上帝的神性。 Yang merupakan dasar dan sumber bagi orang percaya untuk hidup saling mengasihi satu dengan yang lain. 也成为我们这些信徒们能够彼此相爱的一个
基础一个原则。Tetapi di dalam ayat 9 sampai 13 yang kita baca hari ini. 但是刚才念过的第九节到第十一节。Rasul Yohanes juga membicarakan bagaimana Allah yang adalah kasih itu mengaplikasikan kasihnya kepada manusia. Yohan 也说到那爱的上帝也向人表达了他的爱。Sehingga Allah yang adalah kasih yang tidak terlihat itu. 虽然上帝是那看不见的爱。Dapat dilihat dan dikenal melalui tindakan kasihnya kepada kita. 却是能够在他对我们的爱的表现中看见他。Dan bagaimana cara Allah mengasihi kita? 爱，上帝怎么爱我们呢？ Itu juga yang harus menjadi dasar atau standar bagi kita untuk mengasihi sesama kita. 也应该成为我们彼此相爱的基础。Nah, seperti tema yang akan kita pikirkan, kita renungkan, kita gumulkan bersama-sama pada hari ini, mengasihi sesama dengan cara Allah. 就好像今天要思想的这个题目，用上帝的方式爱人。Karena pertanyaan yang lebih mendalam yang akan kita pikirkan, yang akan kita gumulkan bersama-sama berhubungan dengan tema ini adalah. 在这个题目之下，我们要更深入的去思考的一件事就是。Bagaimana cara Allah mengasihi kita yang harus menjadi dasar dan standar bagi kita di dalam mengasihi sesama kita. 上帝怎么爱我们，而上帝的这个爱要成为我们彼此相爱的根基，成为我们彼此相爱的一个信这个标准呢？Saudara-saudara, hari ini saya akan mengajak kita untuk melihat bersama dari 1 Yohanes pasal 4 ayat 7 sampai ayat 13 yang sudah kita baca hari ini. 我们来看第十一节到第十四节。Setidaknya ada dua jawaban yang diberikan oleh firman Tuhan bagi kita. 最起码有两个答案。Yang pertama, di, Allah mengasihi kita dengan bukti nyata. 上帝用一个很实际的、看得见的方式来爱我们。Allah mengasihi kita dengan bukti nyata.他有一个很实际的方式来爱我们。Saudara, kebenaran ini yang bisa kita lihat di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 9. 这是从第四节到第九节那里看见这件事。Saudara, Alkitab mengatakan bahwa Allah adalah kasih. 圣经告诉我们说上帝就是爱。Jadi esensi, sifat dasar atau natur dari Allah kita adalah kasih. 上帝的神性就是爱。Tetapi persoalannya Allah yang adalah kasih itu tidak bisa dilihat atau tidak kelihatan. 但是那爱的上帝却是看不见的。Nah, bagaimana agar Allah yang adalah kasih yang tidak dilihat itu? 我们怎么能够看见那爱的上帝呢？ Dapat terlihat dan dapat dialami di dalam kehidupan kita. 我们能够在我们的生活中经历它，看见它。Caranya adalah melalui bukti kasihnya kepada kita. 就是让他的在我们身上的爱作为一个凭据。Nah, pertanyaannya bagaimana Allah membuktikan kasihnya kepada kita? 上帝怎么爱我们呢？ Alkitab mengatakan kepada kita di dalam ayat yang ke-9. 第九节告诉我们说。Dalam hal inilah kasih Allah dinyatakan di tengah-tengah kita. Yaitu bahwa Allah telah mengutus anaknya yang tunggal ke dalam dunia. Supaya kita hidup oleh. 神差他独生子来到世间。使我们借着他的圣神的爱，神爱我们的心就在此显明了。Saudara, Alkitab memberitahukan kepada kita Allah yang adalah kasih yang tidak terlihat itu membuktikan atau menyatakan kasihnya bagi kita dengan mengutus Yesus Kristus anaknya yang tunggal bagi kita. 圣经告诉我们说，那爱的上帝，看不见的上帝，却是差派了他的独生子来到我们中间，那就让我们能够看见我们爱的上帝了。Saudara, bukti kasih Allah ini yang kembali dipertegas oleh Rasul Yohanes di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 14. 在十四节，约翰再次强调这个真理。Alkitab mengatakan dan kami telah melihat dan bersaksi, perhatikan, bahwa Bapa
telah mengutus anaknya menjadi juru selamat dunia. 父差子做世人的救主, 这是我们所看见, 而且能够做见证的。 Bahkan kebenaran ini yang sebelumnya telah diproklamasikan oleh Rasul Yohanes di dalam Yohanes pasal 3 ayat 16 yang sangat terkenal itu. 在约翰福音3章19节, Yohan 已经宣告这个真理。 Alkitab berkata, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Yohanes 3:16, 那里说到上帝爱世人，甚至将他的独生子赐给他们， 叫一切信他的不至于灭亡，反得永生。 Jadi bukti nyata dari kasih Allah bagi kita adalah Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, yang diutus datang ke dalam dunia untuk mencari dan menyelamatkan kita orang yang berdosa. 上帝爱的确据就是他差派了他的独生子来到世上来寻找拯救我们这些有罪的人。 Bukti nyata kasih Allah bagi kita adalah Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, yang telah dikorbankan di atas kayu salib, menjadi korban substitusi, korban pengganti, untuk menggantikan kita orang yang berdosa. 上帝爱我们的确据就是差派他的儿子耶稣来到世上，而且被钉死在十字架上，成为我们罪的挽回祭。 Supaya melalui kematiannya di atas kayu salib, kita beroleh hidup di dalam Dia. 借着他的死，我们能够在他里面得到生命。 Jadi Yesus Kristus adalah bukti nyata kasih Allah bagi manusia. 耶稣就是上帝爱人类的一个确据。 Yesus Kristus adalah bukti nyata kasih Allah bagi engkau dan aku. Yesus就是上帝爱你和我的确据。 Nah, karena saya ingat satu lagu pujian yang sangat baik yang sering kita nyanyikan. Kasih Allahku sungguh telah terbukti menolong kita untuk menyelami kebenaran yang sangat mendalam ini. 我们记得这首诗歌作为我们明白这段真理的事， 那就是上帝的爱已经被证实了。Kasih Allahku sungguh telah terbukti, sama-sama, ketika Dia serahkan anaknya. Kasih Allah mau berkorban bagi kau dan aku. Tak ada kasih seperti kasihnya. Kasih Allahku sungguh telah terbukti. 上帝的爱已经被证实了。 Bagaimana Allah membuktikan kasihnya bagi kita? 上帝怎么证实他的爱呢? Dia mengutus Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, datang ke dalam dunia, mati di atas kayu salib untuk menggantikan kita orang yang berdosa. 他差派他的独生子耶稣基督来到世上，在十字架上。 Jadi Allah mengasihi kita dengan bukti yang nyata. 上帝用一个很确实的确据。 Nah, karenanya kalau kita kembali kepada pertanyaan bagaimana kita harus mengasihi sesama kita dengan cara Allah mengasihi kita. 现在我们要想一想，我们怎么能够用上帝的方式来彼此相爱呢？ Jawabannya adalah mengasihi sesama harus dengan bukti nyata. 就是说我们要彼此相爱，应该要用一个实际的行动。 Mari sama-sama kita katakan, mengasihi sesama harus dengan bukti nyata. Satu kali lagi, mengasihi sesama harus dengan bukti nyata. 彼此相爱应该要有一个实际的确据。 Saudara-saudara, kasih yang sejati adalah kasih yang dibuktikan di dalam tindakan nyata. 真正的爱就是应该用一个实际的行动来证明它。 Semanis apapun perkataan kasih kita, tidak bisa menggantikan tindakan kasih kita. 无论你的口里说什么好的话、甜蜜的话，
都不能够代替你的真正的行为。Nah, sekali lagi, semanis apapun perkataan kasih kita, saya mengasihi engkau, saya mengasihi engkau, saya mengasihi engkau, tidak bisa menggantikan tindakan nyata kasih kita. 无论我们怎么说我爱你我爱你，但都不能够代替我们的实际行动。Saudara-saudara, perkataan kasih tanpa bukti nyata itu yang namanya NATO, no action, talk only, ngomong doang, gak ada bukti. 这是说爱，但是没有行动，那就好像啊、这句话说口说不做。Kasih tanpa bukti adalah kasih yang hanya basa-basi. 爱没有确据是一个空话。Nah, karenanya itu kalau hari ini jika berkata saya mengasihi suami saya, saya mengasihi istri saya. 所以今天我们若是说我们爱我们的配偶。Pertanyaannya apa yang sudah kita lakukan bagi suami kita, apa yang sudah kita lakukan bagi istri kita sebagai bukti nyata dari kasih kita kepada mereka. 问题是我们为他们做了什么呢？成为我们爱他们的一个确据呢？ Sebagai istri misalnya, apakah kita sudah sungguh-sungguh belajar menghormati suami kita sebagai kepala di dalam rumah tangga, sebagaimana gereja seharusnya menghormati Kristus yang adalah kepala. 作为做妻子的，是不是她已经尊敬她的丈夫？因为做丈夫的是家里面的首，就好像我们信徒们应该尊敬我们的基督，因为基督是教会的元首。Nah, sebaliknya sebagai seorang suami, apakah kita sudah sungguh-sungguh belajar berkorban bagi istri kita sebagaimana Kristus sudah berkorban bagi gerejanya? 做丈夫的是不是已经为妻子啊、牺牲呢？就好像基督为他的教会牺牲一样。Nah, apakah kita sudah melakukan hal yang? 我们是不是已经做了这些？ Sebagai bukti nyata kasih kita kepada suami kita atau kepada istri kita. 成为我们对我们的配偶的爱的一个确据。Atau mungkin kita berkata saya mengasihi orang tua saya atau saya mengasihi anak-anak saya. 或者我们说我们爱我们的父母，爱我们的儿女。Pertanyaannya, apakah kita sudah menjalankan tanggung jawab kita? Misalnya sebagai seorang anak, kita sudah sungguh-sungguh menghormati orang tua kita, memperhatikan mereka, menyediakan waktu bagi mereka, merawat mereka di masa tua, dan lain sebagainya. 问题是我们是不是已经有一个实际的行动，就是我们去啊关怀我们的父母，我们去孝敬他们。Sebagai satu bentuk nyata dari bukti kasih nyata kita kepada orang tua. 成为我们对父母爱的一个实际行动。Kalau kita tidak melakukan hal-hal yang demikian, 我们若不做这些事的话, maka itu hanya perkataan kasih, bukan bukti nyata dari kasih. 那不过是一个口中说的爱，但是没有实际的行动。Atau sebagai orang tua, apakah kita sudah memperhatikan dan merawat anak-anak kita dengan baik? Apakah kita sudah mendidik mereka untuk mengenal Kristus dan hidup di dalam takut akan Allah? 我们是不是已经我们做父母的是不是已经关怀我们的儿女们？是不是是已经教养他们，让他们有一个敬畏上帝的心呢？ Sebagai satu tanda bukti nyata dari kasih kita kepada anak-anak. 成为我们对儿女们的爱的一个实际行动。Karena itu di dalam percakapan pengembalaan dengan orang-orang tua yang hari ini akan menyerahkan anak mereka beberapa hari yang lalu. 当牧师跟刚才儿童奉献的家长们谈话的时候， kepada orang-orang tua ini saya mengingatkan mereka. 我提醒他们， kita harus memikirkan masa depan anak-anak kita. 我们应该去想到他们前面的日子。Bagaimana kita membesarkan mereka? 我们怎么把他们养育长大？ Menyediakan kebutuhan-kebutuhan yang mereka butuhkan. 怎么能够满足他们的需要？ Memikirkan bagaimana pendidikan mereka? 怎么能够思想到他们的教育？Itu adalah hal yang baik dan harus kita lakukan sebagai orang. 那是好的事，是应该想到做的事。Tapi satu hal yang sangat penting yang tidak bisa diabaikan. 但是有一件不能够被忽略的事。
Sebagai orang tua kita harus sungguh-sungguh mendidik anak-anak kita di dalam kebenaran firman Tuhan. Sehingga mereka boleh dituntun untuk mengenal Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka sendiri. Kalau kita benar-benar mengasihi anak-anak kita, karena Alkitab mengatakan iman itu timbul dari pendengaran akan firman Kristus. 圣经告诉我们说，信心是从听到而来的。 Kalau kita orang tua tidak pernah mendidik, mengajarkan anak-anak kita dengan ketat, dengan sungguh-sungguh akan firman Tuhan, bagaimana mereka bisa dituntun untuk datang kepada Kristus, mengenal Kristus yang sejati? 教养他们，他们怎么能够来到神的面前认识神呢？ Jadi hari ini kalau kita sungguh-sungguh mengasihi anak kita, mengasihi cucu-cucu kita, 若是我们今天我们真的爱我们的儿女，我们的儿孙们的话， didik mereka dalam kebenaran firman. 让我们真是能够在主的真理里面来教养他们。 Tolong mereka, tuntun mereka untuk mengenal Kristus dan menerima Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka. 引领他们, 让他们能够认识基督, 接受基督为他们个人的救主。 Itu adalah harta yang paling berharga. 那是最宝贵的。 Itu adalah warisan yang paling berharga yang bisa kita wariskan kepada anak-anak dan cucu-cucu kita. 是我们能够传承给他们的最宝贵的遗产。 Dan selanjutnya mungkin kita berkata, saya mengasihi pembantu saya mengasihi supir saya mengasihi karyawan saya. 可能我们会说, 我们爱我们的家用, 爱我们的司机, 爱我们的职工。 Nah, pertanyaannya, apakah kita sudah sungguh-sungguh memperlakukan mereka dengan manusiawi serta memperhatikan dan memenuhi hak-hak mereka sebagai bukti nyata bahwa kita benar-benar mengasihi mereka? 但是我们虽然说我们爱他们，但是我们是不是能够很人性化的对待他们？我们是不是已经注意到他们的权利呢？ Dan juga mungkin kita berkata, saya mengasihi orang-orang di sekitar saya yang belum mengenal Yesus Kristus. 或是我们说我们爱我们周围还没有认识神的人。 Pertanyaannya, pernahkah kita memberitakan Injil kepada mereka atau setidaknya mengingat nama mereka di dalam doa-doa kita sebagai bukti nyata dari kasih kita kepada mereka? 但是我们是不是已经把福音传给他们， 或者在我们的师导中， 我们为他们祷告呢？ Mengasihi sesama dengan cara Allah harus dengan bukti nyata. 我们用上帝的方式爱人， 应该要有一个实际的行动。 Nah, bagaimana cara Allah mengasihi kita yang harus menjadi dasar atau standar bagi kita di dalam mengasihi sesama kita? 上帝怎么爱我们， 应该成为我们爱人的这个基础， 爱人的这个准则。 Yang kedua, Allah mengasihi kita tanpa syarat apa-apa. 上帝爱我们是没有先决 条件的, 是没有条件的。 Allah mengasihi kita tanpa syarat apa-apa, tanpa syarat apapun. 没有任何的条件, 他爱了我们。 Saudara-saudara, mengenai kebenaran ini, Alkitab berkata di dalam ayat 10, inilah kasih itu, bukan kita yang telah mengasihi Allah, tetapi Allah yang telah mengasihi kita dan telah mengutus anaknya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. 第四节这里这么说，不是我们爱上帝，乃是上帝爱我们，差他的儿子为我们的罪做了挽回祭，这就是爱了。Saudara, ayat ini menyingkapkan setidaknya tiga hal penting mengenai kasih Allah bagi kita. 这里告诉我们最起码有三件上帝爱我们的事。 Hal yang pertama adalah kasih Allah yang berinisiatif, kasih Allah yang aktif. 第一就是上帝 爱我们是主动的，是活泼的。 Alkitab mengatakan bukan kita yang telah mengasihi Allah, tetapi Allah yang telah mengasihi kita. 圣经说不是我们爱上帝，乃是上帝爱我们。 Jadi itu yang pertama, kasih Allah yang berinisiatif. 就是上帝主动的爱我们。 Yang kedua adalah kasih Allah yang dibuktikan. 第二，上帝的爱 被证明出来。
Alkitab mengatakan Allah telah mengutus anaknya bagi kita. 圣经告诉我们说，他差派他的儿子为我们做了挽回祭。 Nah, ini yang sudah kita bicarakan di dalam poin yang pertama tadi. 刚才我们已经谈论过这一点。 Dan yang ketiga adalah tujuan kasih Allah. 第三就是上帝爱我们的目的。 Alkitab mengatakan sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. 圣经说, 为我们的罪做了挽回祭。 Jadi kasih Allah memperdamaikan kita, orang berdosa, melalui Yesus Kristus dengan dirinya sendiri. 上帝借着耶稣基督 为我们的罪做了挽回祭。 Nah, jadi kalau kita menyimpulkan tiga hal penting mengenai kasih Allah ini bagi kita, 若是我们把这三件事做一个总结的话, maka kita dapat mengatakan bahwa Allah mengasihi kita tanpa syarat apa-apa. Allah mengasihi kita tanpa syarat apapun. 我们可以这么说, 上帝爱我们是没有先决条件的。 Mengapa? Karena Allah yang berinisiatif, Allah yang aktif untuk terlebih dahulu mengasihi kita, bukan karena kita mengasihi dia. 因为是上帝先主动的爱我们，不是说我们先爱他。 Saudara-saudara, inilah keunikan dari kekristenan jika kita bandingkan dengan agama atau kepercayaan yang lain. 这就是我们基督教一个很特异的事，若是以别的宗教比较的话。 Jika di dalam agama atau kepercayaan lain itu berbicara bagaimana kita orang-orang berlomba-lomba untuk mengasihi Allah. 别的宗教是说我们应该如何努力的去爱我们的神。 Tetapi di dalam kekristenan Alkitab mengatakan kepada kita bukan kita yang mengasihi Allah, tetapi Allah yang mengasihi kita. 但是我们基督教确实说到不是我们先爱上帝，而是上帝先主动的爱我们。 Yang kedua, kita bisa melihat karena Allah mengasihi kita dengan mengutus anaknya yang tunggal datang ke dalam dunia untuk mencari dan menyelamatkan kita, bukan kita yang mencari Allah. 第二，说到我们不是我们去寻找上帝，而是上帝差派他的独生子耶稣来到世上来寻找我们这些罪人。 Jadi kita tahu bahwa Allah mengasihi kita tanpa syarat apa-apa karena dia yang terlebih dahulu mengutus Yesus Kristus, anaknya yang tunggal datang ke dalam dunia. Bukan karena kita yang mencari dia, tetapi dia yang mencari kita. 不是我们先找神, 而是神差派了他的独生子耶稣基督 来到世上来寻找我们这些罪人, 是上帝主动的爱, 来爱我们。 Mengapa? Karena pada saat Allah mengasihi kita, bukan karena kita adalah orang yang baik, yang layak untuk dikasihi. 因为当上帝爱我们的时候，不是说我们是好好的人，是一个配得被爱的人。 Tetapi sebaliknya kita adalah orang yang berdosa. 而是因为那个时候我们还是做罪人的时候， kita adalah musuh Allah. 我们是神的仇敌。 Kita adalah pemberontak di hadapan Allah. 我们是叛逆者。 Nah, dari ketiga hal ini kita bisa melihat bahwa Allah mengasihi kita tanpa syarat. 从这三件事我们可以看见，上帝爱我们是无条件。 Allah mengasihi kita tanpa prakondisi apapun. 没有先决的情况来爱我们。 Bukan karena kita pantas untuk dikasihi. 不是说我们配得被爱。 Bukan karena kita memperkenankan Allah. 不是说我们已经讨他的喜悦。 Tetapi dia mengasihi kita apa adanya sebagai orang-orang yang berdosa. 但是他爱我们的时候，是我们还做罪人的时候。 Saudara-saudara, kebenaran ini yang juga dikatakan dan dipertegas oleh Rasul Paulus di dalam Roma pasal 5 ayat yang ke-8. 这是保罗在罗马书5章8节那里曾经提到的一件事。 Alkitab berkata, akan tetapi Allah menunjukkan kasihnya kepada kita oleh karena Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. 唯有基督在我们还做罪人的时候为我们死，神的爱就在此向我们显明了。
kapan Allah mengasihi kita? 神什么时候爱我们呢? Kapan Allah Bapa menyerahkan Yesus Kristus anaknya yang tunggal mati bagi kita? 上帝什么时候让他的爱子为我们死呢? Alkitab mengatakan, 圣经说, ketika kita masih berdosa. 就是当我们还做罪人的时候. Jadi Allah mengasihi kita bukan karena kita memang harus dikasihi oleh Allah. 上帝爱我们并不是说我们本应该被爱的人. Allah mengasihi kita bukan karena dia berhutang kepada kita. 上帝爱我们不是说他欠了我们什么. Tidak ada sedikit pun prasyarat yang membuat kita layak untuk dikasihi oleh Allah. 没有任何的条件让我们真是配得被神所爱. Kita adalah pemberontak yang seharusnya dimurkai oleh Allah. 我们是 被逆子, 我们应该是领受上帝愤怒的人. Kita adalah pendosa yang seharusnya dilemparkan ke dalam neraka. 我们是罪人, 我们应该下到地狱的人. Tapi Alkitab mengatakan kepada kita, Allah membuktikan kasihnya, menunjukkan kasihnya justru ketika kita berdosa. 圣经告诉我们说, 当我们还做罪人的时候, 上帝就在我们的身上证明了他的爱. Nah, jadi jika kita berbicara bagaimana mengasihi sesama dengan cara Allah, 若是我们谈到用上帝的方式爱人的话, kita juga harus berani mengasihi sesama kita tanpa syarat apa-apa, sebagaimana Allah telah mengasihi kita. 我们也应该像上帝一样, 在没有先决的条件 状况之下先去爱别人. Nah, saudara-saudara, waktu kita mendengar hal ini mungkin kita akan mengerutkan dahi dan berkata, 可能听了这句话, 我们心里面感觉到, 很难过. Waduh, Pak Pendeta, aduh, Pak Safret, berat banget ya. 牧师, 这件事是不容易做到的. Dengarkan baik-baik. Memang berat. 是的, 不容易做到. Jadi waktu kita mendengar firman Tuhan hari ini, kita berkata dalam hati kita, aduh Pak Safrit, aduh Pak Pendeta, kok berat banget ya jadi orang Kristen. 我们今天听了讲道, 我们会想, berat banget ya kita harus mengasihi sesama kita dengan cara Allah mengasihi kita. 我们怎么能够用上帝爱我们的方式来去爱别人? Ya, memang berat. 是的, 不容易做到. Kenapa? Karena ini adalah kasih yang radikal, yang hanya bisa kita mengerti di dalam terang kebenaran Alkitab. 因为这是很激烈的爱, 是在上帝光明之下的, 所表现出来的爱. Mengapa? Karena ini adalah kasih yang radikal, yang hanya bisa kita mengerti di dalam terang kasih Allah kepada kita. 因为这是很激烈的爱, 是我们应该在上帝光照之下才明白的爱. Saudara-saudara, dunia ini tidak mengenal model kasih seperti ini. 弟兄姐妹, 世界不认识这种爱. Dunia ini tidak mengenal cara mengasihi seperti ini. 世界不认识这种爱人的方式. Tetapi justru cara mengasihi seperti inilah yang dikehendaki oleh Allah kepada setiap kita, orang yang percaya. 上帝就是要我们用这种的爱去爱别人. Nah, oleh karenanya di dalam Lukas pasal 6 ayat 27 dan 23 Tuhan Yesus berkata, 所以在路加福音6章27或者33节, Yesus 这么说, tetapi kepadamu yang mendengarkan aku, aku berkata, kasihilah musuhmu, berbuat baiklah kepada orang yang membenci kamu. Ayat 33, sebab jika kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepadamu, apakah jasamu? Orang berdosa pun berbuat demikian. 这是我告诉你们, 只听到的人, 你们的仇敌要爱他, 恨你们的要待他好, 你们若善待那善待你们的人, 有什么丑谢呢? 就是罪人也爱那爱他们的人。 Jadi hari ini ketika kita mengasihi seseorang, 所以今天我们若是爱某一个人的话, entah suami kita, 无论是我们的丈夫, istri kita, 我们的妻子, orang tua kita, 或者我们的父母, anak-anak kita, 我们的儿女们, mertua menantu kita, 婆媳或者媳妇, rekan kerja kita, 我们的同工, teman-teman kita, 我们的朋友们, karyawan kita, 我们的职工, pembantu kita, 我们的佣人, supir kita, 我们的司机, siapapun mereka yang ada di sekitar kita, 无论他们是什么人, karena prakondisi tertentu, 没有先决的条件, misalnya karena mereka baik kepada kita,
若是他们对我们好的话, kita mengasihi mereka karena mereka manis kepada kita. 因为他们可爱, 我们去爱他, kita mengasihi mereka karena mereka perhatian kepada kita. 因为他们关心我们, 我们去爱他, kita mengasihi mereka karena mereka menyenangkan hati kita. 他已经讨了我们的喜欢, 我们去爱他, kita mengasihi mereka karena mereka mendatangkan keuntungan bagi kita, 他带给我, dan lain sebagainya. 他带给我们利益, 然后我们去爱他. Itu biasa. 那是很普通的. Itu biasa, tidak luar biasa. 那是普通的, 不特别. Itu juga yang dilakukan oleh orang-orang dunia yang tidak mengenal Allah. 世界上不认识的人也能够做到这一点. Itu juga yang dilakukan oleh orang-orang berdosa yang tidak mengenal Kristus. 罪人不认识基督的人也能够做到这一点. Tetapi jika kita bisa mengasihi mereka, 但是若是我们能够爱他们的话, sekalipun mereka tidak mengasihi kita, 虽然他们不爱我们, sekalipun mereka tidak baik kepada kita, 他们对我们不好, sekalipun mereka membenci kita, 虽然他们怀恨我们, sekalipun mereka memusuhi kita, 虽然他们仇视我们, sekalipun mereka mencelakakan kita, 虽然他们曾经让我们, sekalipun mereka mengkhianati kita, 虽然他们背叛我们, sekalipun mereka merugikan kita, 虽然他们损害我们, sekalipun mereka mengecewakan kita, 虽然他们使我们失望, sekalipun mereka memfitnah kita, 虽然他们曾经毁谤我们, bahkan sekalipun mereka menjatuhkan kita, 虽然他们曾经使我们跌倒, itu adalah kasih yang sejati. 那就是真正的爱. Begitulah cara Allah mengasihi kita. 上帝爱我们就是用那种的方式. Dia mengasihi kita tanpa syarat apa-apa. 他没有先决的条件, 已经先爱了我们. Dia mengasihi kita tanpa syarat apapun. 他没有任何的条件, 已经先爱了我们. Mengasihi sesama dengan cara Allah. 用上帝的方式, 彼此相爱. Dua kebenaran penting yang kita pelajari hari ini. Bagaimana kita mengasihi sesama kita dengan cara Allah? 我们怎么能够用上帝的方式彼此相爱呢? Yang pertama apa? Mengasihi harus dengan bukti nyata. Yang kedua, 用实际的行动. Mengasihi harus tanpa syarat apa? Apa? Kita ulangi. Ya, 1, 2, 3 ya. Yang pertama, mengasihi harus dengan bukti nyata. Yang kedua, mengasihi harus tanpa syarat apa-apa. Saudara-saudara, berdasarkan dua kebenaran ini, Rasul Yohanes di dalam ayat 11 dan 12 kembali mendorong pembacanya untuk hidup saling mengasihi sebagaimana Allah sudah mengasihi kita. Yohanes在11节、12节再次告诉我们如何用上帝的方式来爱人. Dalam ayat 11 dan 12 Alkitab berkata, 第11节圣经说, saudara-saudaraku yang kekasih, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi. Tidak ada seorang pun yang pernah melihat Allah. Jika kita saling mengasihi, Allah tetap di dalam kita dan kasihnya sempurna di dalam kita. 亲爱的弟兄啊, 神既这样的爱我们, 我们也应当彼此相爱. 从来没有人见过上帝, 我们若能够彼此相爱, 上帝就住在我们里面, 爱他的心在我们里面得以完全了. Saudara-saudara, kebenaran yang sama yang dikatakan oleh Tuhan Yesus dalam Yohanes 15 ayat 12. 弟兄姐妹，这一处的经文跟约翰福音第15章12节有相似之处。 Tuhan Yesus berkata, inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi seperti aku telah mengasihi. 意思说你们要彼此相爱，像我爱你们一样，这就是我的命令。 Nah, pertanyaan yang terakhir, mungkinkah kita dapat mengasihi sesama kita dengan cara Allah? 现在要问的，我们是不是能够用这种的方式爱别人呢？ Ayo, kita jawab sama-sama, mungkin nggak? 能够吗？ Mengasihi dengan bukti nyata? 能够用一个 mengasihi tanpa syarat apa-apa, mungkin nggak? 没有先决的条件。 Ayo, mungkin nggak? Mungkin? Ragu-ragu, mungkin nggak? Yang pertama, tidak mungkin kalau dengan kekuatan kita. 第一, 靠着我们自己的力量，我们真的做不到。 Tadi di belakang di konsistori, Lausa Johan bilang, waktu persiapan khotbah ini baca susah tidur. Bisa nggak ya? Seperti apa yang Firman Tuhan katakan, kita mengasihi sesama dengan cara Allah tanpa syarat apa-apa dan juga dengan bukti yang nyata. 我们没有
实际的行动，我们没有用上，我们要用上帝的方式去爱人，那是很不容易做到的。Saudara-saudara, kalau dengan kekuatan kita tidak mungkin kita tidak bisa. 靠着我们的力量，我们实在做不到。Tetapi oleh anugerah Allah dan pertolongan Allah Roh Kudus yang ada di dalam diri kita. 但是靠着上帝的恩典，靠着住在我们里头的圣灵。Kita pasti dimampukan. 我们必定做得到。Nah, kebenaran ini yang dikatakan di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 13. 在13节这里告诉我们说。Demikianlah kita ketahui bahwa kita tetap berada di dalam Allah dan Dia di dalam kita. Ah, perhatikan. Ia telah mengaruniakan mendapat bagian di dalam Roh-Nya. 神将他的灵赐给我们，从此就知道我们是住在他里面，他也住在我们里面。Atau kalau diterjemahkan secara harafiah, Ia telah memberikan kepada kita Roh-Nya. 上帝把他的灵赐给了我们。Jadi Allah sudah mengaruniakan Roh Kudus bagi kita yang akan memampukan kita mengasihi sesama dengan cara Allah. 上帝把他的圣灵赐给我们，让我们真是能够用他的方式去爱人。Hari ini kita merayakan hari Pentakosta, hari turunnya Roh Kudus. 今天我们纪念圣灵降临节。Roh Kudus yang adalah pribadi ketiga dari Allah Tritunggal yang telah berdiam di dalam diri setiap orang yang percaya kepada Kristus. 圣灵是三位一体的上帝，他住在每位信徒的心里面。Allah Roh Kudus yang telah mengaplikasikan kasih Allah di dalam dan melalui Yesus Kristus itu di dalam diri setiap orang yang percaya. 圣灵借着耶稣基督把上帝的爱表现在每一个信徒的身上。Juga yang akan memampukan orang percaya untuk mengasihi sebagaimana Allah telah mengasihi kita. 也让信徒们真是能够好像上帝爱我们一样去爱别人。Nah, karena salah satu sifat dari buah Roh Kudus sebagaimana dikatakan di dalam Galatia pasal 5 ayat 22 dan 23, buah kasih, ya buah roh yang pertama apa? Adalah kasih. 那是在加拉太书那里提到的圣灵所结的其中一个果子就是爱的果子。Oleh sebab itu Allah Roh Kudus yang akan memampukan kita untuk bisa mengasihi sesama dengan cara. 所以圣灵能够帮助我们去爱别人。Nah, karenanya mari kita terus berusaha dan terus belajar untuk mengasihi sesama dengan cara Allah, dengan terus bersandar pada pertolongan Allah Roh Kudus yang ada di dalam diri. 让我们真是能够靠着我们里面的圣灵，能够用上帝的方式彼此相爱。Selamat mengasihi sesama dengan cara Allah dan selamat merayakan hari Pentakosta. 恭祝大家能够以上帝的方式爱人。也恭祝大家今天能够纪念圣灵降临节。Kita berdoa. 我们一起祷告。Love.